Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны байгом цымыдисаг равдыст. Бацархайдтой дзы, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ, се фсымӕртӕ ӕмӕ сӕ хотӕ. Равдыст хуыйны «Радуга возможностей». Уӕвгӕ ацы хъуыды алы куыст дӕр ӕргом кӕны. Ӕрдзы нывтӕ, фӕлгонцтӕ, натюрморттӕ, ис дзы лыстӕг фӕрдгуытӕй ӕмӕ пластилинӕй хъазӕнтӕ, национ ӕмӕ аргъӕутты хъайтарты хуызы конд. Уыдонӕй алкӕцы дӕр у реабилитацион центртӕ «Феникс» ӕмӕ «Доброе сердце», стӕй сывӕллӕтты хӕдзар «Ласкӕ»-йы хъомылгӕнинӕгты къухфӕллой. Социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм архайд сывӕллӕттӕн ӕргом кӕны сӕ миддунейы хъӕздыгдзинад. Равдыст снысан кодтой, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы ӕхсӕнадон бонмӕ. Равдыст ахӕсдзӕн 6 декабры онг. Я люблю рисовать, потому что это завораживает людей, и это нравится людям из-за того, что это реально красиво. И когда это красиво, тебя хвалят постоянно, и тебе это нравится, и у тебя появляется мотивация работать. Публичная демонстрация творческих их успехов и общественное признание, оно имеет положительный эффект. И, конечно же, для них это очень приятно и важно. Я надеюсь, что участники выставки получат истинное удовольствие от творческих работ наших детей. Они очень активно участвуют во всевозможных конкурсах, выставках.